Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, актуалра змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афымца еихшарҭа Аҟәа акы даҭааит. Ҳтәыла ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи жәабран 15 рзы аҵаратә процесс хацдыркуеит. Аԥсны асанитар-епидемиологиатә маҵзура иаҵанакуа алабораториа иахьа аус шауа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Афымца лашара иадҳәалоу аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳагьы иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа маҷым. Ҳтәыла Ахада Аслан Бжьаниа ари ахырхарҭа ҷыдала ахылаԥшра аиҭоит. Убас иқәгыларақәа руак аҿы иҳәеит: «Саргьы ԥсшьара сымам, уи хылаԥшра азҭогьы аӡәгьы иоураны дыҟам, аус наҳагӡаанӡа. Иаҭаххаргьы, асабшагьы, амҽышагьы аус ҳаулароуп». Иахьа ҳтәыла Ахада афымца еихшарҭа Аҟәа акы даҭааит. Афымца еихшарҭа Аҟәа акы аусура шеиҿкаау, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны уи аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа уҳәа еиликаауан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара убас аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирылахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» фымцамч адиректор хада Михаил Логәуа. Вот там внутри параллельно ребята выносили сгоревшее, устанавливали. А что там сгорело внутри? Всё оборудование. Это оборудование производства российского, да? Оборудование. Есть. Как? «Экра». Стоимость работ по проектно-сметной документации? Стоимость работ по сметной документации 190 миллионов рублей. На сегодняшний день профинансировано 137 миллионов, работ выполнено на 160 миллионов, из которых порядка 150 миллионов — это оборудование. Подана заявка на финансирование на 28 миллионов рублей, ещё ожидаем финансирования. Всё оборудование на месте, сейчас идут пусконаладочные работы и продолжаются строительно-монтажные. А окончание работ когда по сроку? Окончание работ по последнему графику 20 апреля 21-го года. Аҟәатәи актәи афымца еихшарҭаҿы иҟалаз абылраан иԥхасҭахаз амыругақәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ аҿыцқәа рыла рыԥсахра алыршахеит. Аслан Бжьаниа еиликаауан афымца еихшарҭаҿы иахьазы ирыԥсаххьоу, иара убас аԥхьаҟа зеиҭарҿыцра аҭаху ахәҭақәа. Это вот старого образца, да? Вот старого образца, вот такой. Его заменили вот на эту штуку, да? Вот на такие. Это надёжнее, проще, да, намного дешевле. Намного и в обслуживании. И масло не надо там каждые 2-3 года менять. Там или газ, специальный газ. Действует, всё действует, да. Работают. Вот это, где мы были, вот это новое, что стоит, всё туда переключится, всё управление, вся защита, То есть это всё будет всё ликвидировано. Утилизировано, да? Да, да. Афымца еихшарҭа Аҟәа акы иаҵанакуа аиҳараҩык аҳҭнықалақь агәаҿы инхо ауааԥсыра роуп. Аха иҟалалоит убас еиԥш еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны урҭ лашарада ианаанхо. Уи зыхҟьо иазԥхьагәаҭам ауадаҩрақәа анцәырҵуа еиԥш изаамҭанытәиу аусурақәа ироуп. Убас ари афымца еихшарҭаҿы амыругақәа анырыԥсахуа ашәарҭадара аԥҵаразы аамҭала алашара дырцәар акәхоит. Оборудование аԥсахра иаҿуп, зегь цәгьарас иҟоу, аус шауа, ауаа афымца рымҭаӡакәан, иҿымхӡакәан аҟаҵара цәгьоуп, иаарласны еиҿаҳхуа, еиҿаҳкуа убриоуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Убригьы уажәы ҽаџьара иахьахәҭоу акәзар, зынӡаск азакәан иахьны, ас вообще ааигәара иниӡам. Ауаа аус руеит, уахгьы-ҽынгьы, рааигәара 110 киловольтк афымцамч мҩазгақәоз зехьынџьарагьы абра абна иаҳбон, зегьы даара ицәгьоуп. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба излазгәеиҭаз ала, араҟа имҩаԥысуа аусурақәа мшаԥымзазы рхыркәшара азгәаҭоуп. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 10 рзы Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа инарҭбааз аилатәара мҩаԥысит. Апрокуратура аусзуҩцәа 2020 шықәсазтәи алҵшәақәа еихыршьаалеит. Аилатәара далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. В качестве президента я впервые принимаю участие в работе коллегии Генеральной прокуратуры. Думаю, что впредь буду вместе с вами на каждой коллегии находиться. Вы задали тон определённый сегодня, обозначили, как это мне кажется, основные направления деятельности. Во всяком случае, генеральный прокурор, подводя итог коллегии, сказал, что борьба с коррупцией — это основное направление деятельности. Пожалуй, я с вами в этом ключе соглашусь. О чём бы я вас попросил? Вы знаете, одно и то же без конца повторяться не может. Я поднял материалы коллегии, которые у вас были в январе 20-го года, потом в июле 20-го года, по прошествии полугода. Ну, документы очень похожи. Вот текст в текст, слово в слово. Я надеюсь, когда вы будете подводить итоги этой коллегии, там будет написано нечто иное. Вот такого рода вещи дальше в зачёт приниматься не будут. Это будет означать незачёт. А незачёт — это значит, остаёмся на том же курсе, на котором были, или можем быть отчислены с учебного заведения. В нашем законодательстве огромное количество пробелов. И этими пробелами пользуются люди, которые настроены совершать преступления. Значит, мы должны принять несколько законов, принять новые нормативные акты или усилить те, которые есть. Генеральная прокуратура должна обобщить весь опыт накопленный и подготовить проекты вот этих законов, к которым мы будем вносить изменения. Эта работа должна пройти под вашим контролем. Мы должны прийти к аукционам и к торгам, к тому, к чему пришёл цивилизованный мир. У нас на это дело не так много времени. В этом полугодии всё должны сделать. Коль скоро вы акценты расставили, для того, чтобы это не выглядело как сказали и забыли. Так не будет. Я буду всё контролировать, имейте это в виду. Ни одно дело, мало-мальски значимое, не выйдет из поля моего контроля. Чтобы сложилось правильное суждение о работниках прокуратуры, чтобы я не ошибся в них. Это очень важно, потому что нет другого ведомства, более важного на этом историческом этапе, которое могло бы сыграть существенную роль в построении нашего государства. Вы же понимаете, что, позволяя расхищать те копейки, которые мы имеем, мы разваливаем свою страну. Вы же хорошо представляете масштабы нанесённого нам ущерба. Мы как-то с вами на совещании говорили, вот эти вот цифры, отчётность, цифры прямо подавляют, их огромное количество. А в тюрьмах реально никто не сидит. Разные причины, в том числе пробелы в законодательстве. Но если это не исправите вы, кто это будет исправлять? Кто у нас координирует деятельность правоохранительных органов? Вы. Надзорные функции? Вы. Я не хотел бы, чтобы ваше заявление о том, что вы намерены продолжить работу по противодействию коррупции, чтобы это осталось на уровне заявления и пиар-акции. Работайте. Ваши материалы должны быть обоснованные, они должны носить железобетонный характер. Вы должны выстроить рабочие, эффективные отношения с судейским сообществом. Ещё один момент, на который вы обратили внимание, на который я тоже хотел бы обратить внимание, это мера пресечения, да? Об этом мы очень много говорили. Ходатайствует прокуратура об одной мере пресечения, суд принимает решение о том, что мера пресечения должна быть иной. Вот посмотрите, вот такой разброс нам, в принципе, нужен или нет? Ну, можно поменять меру пресечения беременной женщине. Домашний арест, или как это у вас называется? Домашний. А остальных в тюрьму. Вносите изменения в Уголовный кодекс, давайте предложения. На этом этапе по-другому не получается. Украл — сел. Беременная женщина — это единственное исключение. Бывший президент Хаджимба направил в парламент пакет законов о противодействии организованной преступности. Вот там тоже мои пожелания какого характера, на что я хотел бы, чтобы вы обратили внимание. Вот там в отношении организаторов или лидеров преступного мира санкции альтернативные, там, 8 лет, 15 лет. А в чём необходимость наличия альтернативных санкций в отношении идеологически устойчивых преступников? Для чего мы даём возможность нашим коллегам как-то так вот сомневаться, какое решение? 15 лет и точка, верхняя планка. Что, надо учитывать возраст, что ли, вора в законе? Если ему 70 лет, то ему 10, а если ему 30, то ему 5. Государство — это право. Право — это вы. Нет права — нет государства. Но если право не работает, если преступник не получает то, что он заслужил, значит, государство серьёзным образом не дорабатывает. Оно может разрушиться. Это может произойти. Сколько времени вам хватит на то, чтобы подготовить изменения в законы, подготовить ряд законопроектов? Вот к 1 апреля по всему спектру преступлений коррупционной направленности и по организованной преступности, особенно в части расходования бюджетных средств, государственных денег. Вот там надо посмотреть, все пробелы надо будет убрать. Вижу потенциал, вижу подготовленных людей, достаточное количество, как это мне представляется. Надо проникнуться мыслью о том, что на вас лежит огромная ответственность. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, жәабран 15 инаркны алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа рзы аҵаратә процесс аиҿкаара азин ыҟоуп, аха уи асанитартә ԥҟарақәа еиламгакәа еиҿкаазароуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь ашколқәа ирҭааит, уаҟа аҵара процесс иахьынӡазыхиоу аилкааразы. Ҳтәылаҿы акарантин ахьынӡарылаҳәаз Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭагьы иаҵанакуа ашколқәа зегьы рформат ԥсахны аҵаратә процесс иахьынӡарылшоз иацырҵон. Уажәшьҭарнахыс, жәабран 15 инаркны, аиҵбыратә классқәа ашкол ахь идәықәлоит. Аиҳабыратә классқәа ракәзар, рҵара хацдыркуеит жәабран 22 инаркны. Аха убри аан иазгәаҭатәуп аиҵбыратәи аиҳабыратәи классқәа мчыбжьык ахь хынтә ашкол ахь ишныҟәало, рҽеиҭныԥсахланы. 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аиҳабыра излаҳарҳәаз ала, дара зегь рыла ихиоуп аҵаратә процесс алагаразы ахәыҷқәа ҩ-сменак ишоуп. Аиҵбыратә класс аҿы аурокқәа аамҭала 30-15 минуҭ ыҟоуп. Аԥсшьарақәа зегьы аурокқәа рыбжьара 10-10 минуҭ ҟаҳҵеит. Асменақәа рыбжьара 15 минуҭ аԥсшьара ҟаҳҵеит. Аиҳабыратә классқәагьы аклассқәа зегьы, 20-ҩык иахьреиҳаз зегьы иаҳшеит. Гәыԥ-гәыԥла, иааугозар, класск аҿы 15-ҩык, 16-ҩык иреиҳаны аҵара, нас, убас ишаны иҟаҳҵеит. Иазгәаҭатәуп араҟа аҵара шырҵоз 1000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа, дара зегьы рзы хазы иҟоу аҩналарҭақәа еиҿкаауп. Ашьыжь амедеҳәшьа аҵаҩцәа ршоура лшәоит, ахәыҷқәа аклассқәа рҿы асоциалтә дистанциа рыбжьаҵаны идыртәоит. Аҟәатәи афбатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 772-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол аҟны аҵара ахацыркра акырӡа иазыԥшуп арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, иара убри азгьы иахәҭоу аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаан. Акласстә уадақәа рҟны арыцқьарақәа мҩаԥган. Араҟагьы аурокқәа рсааҭ иагдырхеит, аҵара апроцесс ҩ-сменакны еиҿкаауп. Класск аҿы аҵаҩцәа 20-ҩык иреиҳамкәа ихшоуп. Ахәыҷқәа ахыхьчагатә маҭәарқәа ныҟәыргаларц рыларҳәахьеит. Ауроки ауроки рыбжьара 10-10 минуҭ рымоуп ахәыҷқәа, уи аамҭа иалагӡаны иахьӡоит рнапқәа ррыцқьара, иахьтәоу рпартақәа ррыцқьо ирымоуп, арҭ асалфеткақәа хымԥада итәан иахьаҳҳәо азыҳәан, нас убри зегьы инақәыршәаны ҳаихьӡо аамҭа ҳахәаԥшны абас ишьақәыргылан, асоциалтә дистанциа азгәаҭаны игылоуп, апартақәа маҷк, нас ахәыҷқәа дара-дара еидымсло, еибамбо, нас ишахәҭоу еиԥш апартақәа ишаабац анормақәа ирықәыргылан акәымкәа, маҷк еивыганы ихырбӷьара игылоуп ҳәа уҳәар ауеит, аха нас убри зегьы азгәаҭоуп, ахәыҷқәа еицәажәозаргьы, џьара нас еиҿаԥшуазаргьы, дара-дара еиԥырхагамхо, абас еиԥш игәаҭан иҳаргылеит, алҵшәа иоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара ахацыркразы зегь рыла иазыхиоуп. Араҟа 1186-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Классцыԥхьаӡа антисептикқәа гылоуп, иахәҭоу санитартә ԥҟаррақәа ирықәныҟәоит. Ҳәарада, араҟагьы аурокқәа рсааҭқәа дыркьаҿит. Ахәыҷқәа ирыларҳәахьеит ахала хыхьчагатә маҭәарқәа ныҟәыргаларц. Аиҵбыратә классқәа ҳшеит ҩба-ҩгәыԥкны, актәи асменеи аҩбатәи асменахь. Классцыԥхьаӡа ара аклассқәа иҳамоу зегьы аклассқәа дуқәоуп, 42-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, 36-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, 20-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, 18 финанстә класс ҳамоуп. 18 рҟынтәи хә-класск роуп иаҳамшаз, избанзар урҭ 20, 18 абас итәоуп азыҳәаны урҭ ҳамшаӡеит. Иаҳшеит 13 класс. 13 класск ааиуеит, ашьжьымҭан абжа 246-ҩык аҵаҩцәа ашьыжь иааиуеит, 242-ҩык иааиуеит аҩбатәи асменахь. Ара ҳара иҳамоуп аҩналарҭақәа ԥшьба. Актәи аклассқәа ҩналоит аԥхьала, аҩбатәи аклассқәа Гәлиа имҩаду ала иҩналоит, ахԥатәи аԥшьбатәи аклассқәа абрахь ашьҭахьтәи ашәқәа рыла еибамбо ахәыҷқәа убыс иҩналоит. Жәабран 22 инаркны акаҳуажәырҭақәеи ақьафурҭақәеи уаанӡатәи арежим иқәныҟәалароуп. Ҳара ҳаҭааит ҳаҳҭнықалақь аҟны аус зуа акрыфарҭақәа. Раԥхьа ҳамҩахыҵит акрыфарҭа Нарҭаа ашҟа. Араҟа рҽазыршәоит иахәҭоу аԥҟарақәа рықәныҟәара, иахьазы аҭааҩцәа адәахьы идыртәоит. Ахаангьы азакәан ҳацныҟәоит, ҳаиҳаб иакәзар, ианырҳәалак иарктәуп ҳәа иаҳаркуеит, ахаангьы нарушение ҳамаӡам, ҳа ҳганахь аус зуа ҳаума, ҳаиҳабыроума, ишахәҭоу еиԥш, нас, ишаҳәо еиԥш, азакәан ишаҳәо еиԥш, антисептикоума, асабрадоума, зегьы, аус зуа зегьы ашьыжь ҳтемпература шәаны, дезинфекциа ҟаҵаны, зегьы азакәан ишаҳәо, иҳалшо ала гәык-ԥсык ала. Анаҩс ҳаҭааит аресторан Абхазиа. Араҟагьы аҭааҩцәа адәаҿы идыртәоит асоциал дистанциа рыбжьаҵаны. Ауаа рымаҵ зуа аусзуҩцәа хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргоит. Официантцәа аус руеит, асабрадақәа рхуп. Ҳҭааҩцәа зегьы асоциал дистанциа рыбжьаҵаны ҳартәоит, шәаргьы ижәбар шәалшоит. Уажәазы иаҭаху зегьы аԥҟарақәа ҳрықәныҟәоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз адҵа аҟаҵара инақәыршәаны, ауаажәларратә транспорт аҿы ахала хыхьчагатә маҭәарқәа рныҟәгара хымԥадатәиуп. Амаршрут таксиқәа рҿы асабрадақәа рныҟәгара шхымԥадатәиу зҳәо ҩырақәа ҷабуп. Арныҟәцаҩцәа апассаџьырцәа асабрада рхамкәа ишьҭырхӡом. Абраҟа апосадчик ҳәа дыҟоуп, апассаџьырцәа ҭазыртәо, рҭыԥ дырбаны инаганы идтәо, ирхамкәан иаҟазар, маска ҳәа зышьҭоу убри рхамкәа иаҟазар, аводитель иҿаԥхьа икнаҳауп, изхам диацәҳауа уҭыҵагьы ҳәа ҳәара ҟамларц азыҳәаны ҳара иаҳҭоит убри, убри икнаҳауп, иааҭыганы ииҭоит, инеихеиҵоит, убыс иҟаиҵоит, иара аводитель уи постоянно ихоуп. Иахьа ачымазара аҿкаала амырҵәаразы досу аҭакԥхықәра имазароуп, иааигәа-сигәа иҟоу ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭаимыргыларц азы иахьынӡауа аԥҟаррақәа дрықәныҟәалароуп. Аҳәынҭқарра аганахьала акәзар, иалагало аԥкрақәа рынагӡара шымҩаԥысуа иахылаԥшлоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аоперативтә штаб иҳанаҭо аинформациа инақәыршәаны, ковид-19 зыхьуа ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иагхеит. Ари жәабжь бзиоуп, аха ус акәзаргьы, агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Ачымазара аҿкы Аԥсны ианцәырҵыз инаркны, абиоматериалқәа аус рыдырулоит ҳтәыла асанитар-епидемиологиатә маҵзура иаҵанакуа алабораториаҿы. Уаҟа аусура шеиҿкаау иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ковид-19 рцәа иалоу иаламу аилкааразы ҳтәыла ауаа иарҭо анализқәа аус ахьрыдыруло алабораториа ҳныҩналеит. Амыругақәа рыбжьы ҩныҩуеит, абоксқәа рҿы абиоматериалқәа аус рыдулара иаҿуп. Ҳтелехәаԥшцәа, ари алабораториа аус шауа шәҳарбарц азы маҷк лус аанкыланы аҳақьым алаборант Мактина Мчԥҳа ҳлыҿцәажәеит. Шьаҿа-шьаҿала араҟа аусура шеиҿкаау шәзеиҭаҳәара ҳҽазаҳшәоит. Иаҳзеиҭашәҳәа, ари абокс аҿы абиоматериалқәа аус рыдулара шԥамҩаԥысуеи? Раԥхьатәи иаҳзааргаз абиоматериалқәа абри абокс аҿы, беззаразка ахьӡуп иҟарҵо апроцедура, абра имҩаԥыргоит, нас егьырҭ аетапқәа рахь иаганы аус адырулоит. Абри актәи апроцедура ахьӡуп абеззаразка. 400, 500 проба иҳалҳаршоит амҩаԥгара, ҽнак иалагӡаны. Араантәи абиоматериалқәа анаҩстәи аетап иахысырц ирышьҭуеит. Аҩбатәи аетап аҿы ҩыџьа алаборантцәа рус анагӡара иаҿуп. Абри абокс аҿы имҩаԥаҳгоит экстракциа РНК. Шаҟа цыра зныкала ара аус рыдырулои? Аӡәы лаборантк 48 проба мҩаԥигоит. Сааҭк, сааҭки 10 минуҭки дадхалоит. Иааит аамҭа абиоматериалқәа зхысуа ахԥатәи аетап абара. Абыржәы имҩаԥалгоит, атранскрипциа ахьӡуп, нас раскапка ахь иаҳгоит, иамплификациа ахьӡуп, аппарат иҭаргыланы, аппарат ушьҭа иаԥхьаӡоит иара иҟоу авирус, иҟаму, убри апробаҿы иаҳнарбоит. Ауаҩы ковид-19 имоу имаму аилкааразы иеиҭо атест абраҟоуп аҭак ахьыҟало, иааидкыланы иаҳҳәозар, партиак 4-5 сааҭ аус адулара цоит. Мактина, иаҳзеиҭашәҳәа, абри аекран аҿы иаҳбо аинформациа закәи? Абра ҳара уажәы иаҳбоит положительная проба, отрицательная проба. Абра аппарат аҿы иҭагылоуп абиопробақәа, нас аекран ахь ицәырнагоит, ҳара, урысшәала иаҳҳәозар, аинтерпретациа результатов ҟаҳҵоит абра. Нас асиахь ианҵаны егьырҭ арегистратурахь ираҳҭоит, уаҟа учет, асписокқәа еиқәыршәаны иахынтә иааз аматериал ирзырышьҭуеит. Иаҳҳәап, абри амыруга иҭашәыргылаз абиоматериалқәа шаҟа аамҭа иҭагылазар акәу рҭак ара ианыларц азы? Сааҭки 50 минуҭи иҭагылоуп. Араҟа нас аҵыхәтәаны аинформациа аекран ахь ицәырҵуеит. Ҽнак иалагӡан шаҟантә ас аппарат аус ашәыруеи? Зныкала абра иҭагылоуп 96 проба. Зныкала. У нас 400 проба дәықәаҳҵозар, ԥшьынтә-хәынтә аус аҳаруеит. Абар уажәшьҭа шықәсык ҵырц акагьы агым ари алабораториаҿы абиоматериалқәа аус рыдуланы урҭ рҭакқәа ҟарҵоижьҭеи. Анализқәа арахь иааргоит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи. Аԥсны асанитар-епидемиологиатә маҵзуреи Ставропольтәи аинститути реимадара иалҵшәаны акоронавирустә ҿкы иазку ауснагӡатәқәа еиҿкаан. Уи инаҷыданы уажәы алабораториа аус шауа агәаҭаразы дааны дыҟоуп адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчаратә аиҿкаара Кавказ арегион ахаҭарнак Радука Жакару. Мы здесь находимся по приглашению вашего руководства с технической помощью по изучению контроля качества и оказанию дополнительной помощи по улучшению работы. В течение недели мы с вашими сотрудниками лаборатории провели ряд исследований, используя референс-материалы, и посмотрели, как данная лаборатория справляется с поставленной перед собой задачей. Мы изучили все возможные тесты, которые применяются на данный момент в лаборатории, и по результатам наших исследований мы получили очень обнадёживающие, хорошие результаты, что данная лаборатория выдаёт качественные результаты в процессе исследований. Данная лаборатория применяет последние, скажем, достижения технические в этой области. Радука Жакару иазгәеиҭеит асанитар-епидемиологиатә маҵзуреи дареи аринахысгьы аимадара шрыбжьазаауа. Я буду находиться ещё в течение последующих пяти дней, но данная моя миссия не заканчивается на этом. Мы будем поддерживать и в дальнейшем нужную техническую помощь, содействовать в плане улучшения качества работы и налаживания дополнительных мощностей. Данные, полученные в процессе оценки, мы делимся с нашими коллегами, изучаем возможные пути дальнейшей поддержки, содействия, дополнительных тренингов для технического персонала и внедрения новых методов исследований. Ҳтәылауаа акоронавирустә ҿкы рацәыхьчаразы аоперативтә штаб иаанашьҭуа аинформациа инақәыршәаны, аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара иагхеит, уи алабораториа аусурагьы ианыԥшит. Излажәбо ала, аоператив штаб аданные иаҳа заа ирырҭо иалагеит ауаа, асааҭ 6 рынахыс аҭак уажәшьҭа ирымоуп, ирыларҳәо иалагахьеит. Тенденциа снижения ҳбоит, иаҳбоит отрицательные пробақәа рҿгьы иаҳа ирацәоуп. Уажәы иахьа иаҳауа ҽнакала зегьы аус рыдҳулоит, аҭакгьы раҳҭоит. Арасходник ҳәа нас изаҳҳәо, уи ирласны инҵәоу материалуп, аха еснагь изларылшо ала ҳаиқәдыршәоит. Иҟалалоит алабораториа аусзуҩцәа абиоматериалқәа ргәаҭара аамҭа рацәа анақәдырӡуа, убри аҟнытә илафшәа, ирласны ҳус ҳаналго уамашәа иаҳбоит ҳәа азгәарҭоит. Аамҭа аԥшаара даараӡа ицәгьоуп, избанзар аамҭа рацәа ара иаҳцәыӡуеит. Иаҳцәыӡуеит уҳәарагьы иашамзар акәхап, аха аус аамҭа еиҳараӡак абра имҩаԥаҳгоит аусураҿы. Иҟоуп асааҭ 7-8 рҟынӡагьы аус анаҳуо. Уи стандартс уажәшьҭа иаҳԥхьаӡогьы убысҟан ҳнеихьеит, избанзар заа ҳаналго аус уамашәагьы иаҳбо ҳҟалеит. Абас еиҿкаауп асанитар-епидемиологиатә маҵзура иатәу алабораториа аусура иахьазы. Ҳақәгәыӷуеит ачымазара ҿкы хьаҵны, ҳтәылауаа ргәы бзианы, ари алабораториаҿы акоронавирус азы абиоматериалқәа аус рыдрымуло иҟалап ҳәа. Иахьа лымшира азгәалҭоит Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба. Лара аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа рыбжьара ахьтәы бжьы зхоу ҳәа илышьҭоуп. Ҳәарада, Людмила Гәымба илыдҳәалоуп аԥсуа естрада ажанрк аҳасабала аҿиара. Иаҳҭахуп зегь бзиа еицаабо ашәаҳәаҩ аринахысгьы ақәҿиара дуқәа лзеиӷьаҳшьарц. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа, иааиуа амчыбжь азы аус рулоит сколлегацәа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.